إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Марша да шо, мехка, эфире «Иман» яха программа. Тахан хаттар-жоп дала вай студе венав дийша саг ЦӀолой Нурдин. Нурдин, марша воагӀалва. Марша воагӀалва. Дала беркате долда хьо схьавар. Нурдин, тайп-тайпара хаттараш дар, аз укхаза вӀашка гулдаь, юххьанца дӀаволалуш дуӀа дар, из дуӀа деча хана цунгахьа фу хила деза из. Юххьанца дӀаволалуш дозал хьоахаде вайна дуӀан. Из белгалде вайна. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد. ВӀашагӀкхетар Даьла духьа хилда. Амин. ДуӀа цхьаккха шеко йоацаш, эггара деза долаш дола Ӏибадат да. Эггара чӀоагӀа саг АллахӀа гарга гуш долаш дола хӀамаех хӀама да из. Пайхамаро аьнна аьннад, صلى الله عليه وسلم: «الدعاء هو العبادة». ДуӀа Ӏибадат да шоана, аьнна. ДуӀа Ӏибадат да шоана, аьнна. ТӀаккха Пайхамаро, صلى الله عليه وسلم, из аят Ӏодийшар йоах. Из аьнна аьнна аят дийшар цо йоах: «وقال ربكم ادعوني أستجب لكم». Шун Дала йоах, шун Даьла из йоах: «ادعوني», сога деха. Сога дуӀа де, «أستجب لكم», аз жоп лургда шоана. АллахӀ шийгара дехача жоп луш ва. «إن الذين يستكبرون عن عبادتي», сога дуӀа ца деш, сона дуӀа дара кураллаш бола нах, йоах АллахӀа, со юхакхеташ бола нах. «سيدخلون جهنم داخرين», ӀотаӀа болаш, сийсаза баьха болаш, жожагӀате чу ма гӀоргба, йоах Дала. Из бахьан долаш дуӀа дар яхар эггара деза долаш дола Ӏибадат да. Кхыдола хьадисага аьннад цо: «الدعاء هو مخ العبادة», аьнна. Из хьадис цхьаболчар даӀиф да аьнна дале, маӀан нийса долаш дола хьадис да из. «مخ العبادة» яхар фу яхар да? Цу Ӏибадата тӀум я из аьннад. Эрсий аьнначул тӀехьагӀа цун мозаг ба из аьнна оалий, эггара керттера долаш дола цу Ӏибадата хӀама да из аьнна да из дуӀа яхар. Даим АллахӀаца латташ йола, эрсий аьлча, связь я из цун массахана. Саг цунца хоттаденна хилар. «وهو من أعظم العبادات», цхьаккха шеко йоацаш, эггара деза долаш Ӏибадат да из. Дала чӀоагӀо яьй. Дала чӀоагӀо яьй ший Къуръан чу, шийгара дехачунна Дала жоп лургда аьнна. Дала йоах кхыдолча аятагахьа: «وإذا سألك عبادي عني فإني قريب». Хьога са лаьш, Пайхамарга йоах, صلى الله عليه وسلم, кхайкараллаш, са лаьш хьога хаьттача, сох лаьца АллахӀа. ДӀаала, йоах АллахӀа. Цига хьайоах: «فإني قريب», со гарга ва хьона, йоах АллахӀа. Со хаьттача, са лаьш, сох лаьца хаьттача, «فإني قريب», со гарга ва хьона, йоах АллахӀа. «أجيب دعوة الداع إذا دعان», дуӀа деш волчун дуӀан жоп луш ва со, йоах АллахӀа. ДуӀа АллахӀа боккхаш бола кхаъ ба-кх ер. ДуӀа деш волчун дуӀан жоп луш ва со, йоах АллахӀа. Бакъда АллахӀа цхьа бехкам оттабаьб цига. МалагӀа бехкам ба из? «فليستجيبوا لي», сона жоп ле, йоах АллахӀа. Аз шоай дуӀан жоп далалехьа, сона жоп ле, йоах АллахӀа. МалагӀа жоп да вай АллахӀа дала дезар? «وليؤمنوا بي», соца иман дилла, йоах АллахӀа. Даьла цаӀ ваь, АллахӀаца иман дилла, Пайхамар бакъваь, صلى الله عليه وسلم, хьо бусалба саг хинначул тӀехьагӀа, АллахӀа хьа дуӀан жоп лургда хьона. Иштта кхаъ боаккх АллахӀа. «لعلهم يرشدون», йоах АллахӀа, иштта даха нийслу болаш. ТӀаккха цу дуӀах лаьца чӀоагӀа дукха аяташ а, дукха хьадисаш доагӀа. Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, ший къудси дола хьадисага йоах, къудси хьадис фу яхар да, Дала йоах яхаш, Пайхамаро хьаоалаш дола къамаьл да-кх из, наха дийга кхетаргболаш яхар из. «يا عبادي», хӀай са лай, йоах АллахӀа. «كلكم ضال», шо массавар, шо хӀаравар тилавенна ва, «إلا من هديته», аз нийсваь мел воацар тилавенна ва шо, йоах АллахӀа. «فاستهدوني أهدكم», согара шоай нийсвар деха. ХӀана аьлча, хӀара ламаза оал-кх из: «اهدنا الصراط المستقيم», я АллахӀ, нийсача наькъа тӀа дахалахь тхо, аьнна. Согара нийсвар деха, йоах АллахӀа, шоай нийслургдола согара деха, аз нийсдергда шо. «يا عبادي», хӀай са лай, йоах АллахӀа. «كلكم جائع إلا من أطعمته», шо хӀаравар меца ва, аз даа хӀама дуадаь мел воацар. «فاستطعموني», согара деха. Шоай даа хӀама доацаш, хӀама доацаш дисачул тӀехьагӀа согара деха, аз лургда шоана, вӀалла Ӏехо йиш яц хӀама дехара. ВӀалла хӀама дехара Ӏехо йиш яц, хьалха дӀабахачар шоай дӀа тӀаювхаш йола, дий хьона, бахтар дехачул тӀехьагӀа, сандали, маьчен бахтар дехача, из далахь тхо аьнна дехаш хиннад. Муса пайхамара, عليه السلام, я АллахӀ, цхьацца хӀамаш хул са деха дезаш хьогара, хьашташ хул са кхоачашде дезаш хьога ала Ӏехо йиш. Цига чу Хьай бедарах тух доацаш висачул тӀехьагӀа сога кхайкалахь, согара декъалахь, хьай башха Далла доаккхар оалий цунах, ялат доацаш висачул тӀехьагӀа сога дехалахь, аз лургда хьона, аьнна. ВаллахӀи, дуӀа дара эхеташ яц, юхавала йиш яц. ХӀана аьлча, долчунгара дехаш да из. ДӀахо йоах АллахӀа из: «فاستطعموني», согара шоана даа хӀама деха, «أطعمكم», аз дуӀа дергда шоана. «يا عبادي», хӀай са лай, йоах АллахӀа из, «كلكم عار», шо хӀаравар тӀадувха хӀама доацаш хиннав-кх, верзаннав-кх. «إلا من كسوت», аз тӀадийха мел доацар. «فاستكسوني أكسكم», согара шоана тӀадувхар деха, аз тӀадувхаргда шоана. «يا عبادي», хӀай са лай, йоах АллахӀа из, «لو أن أولكم وآخركم وإنسكم وجنكم قاموا في صعيد واحد». Шо хӀаравар, эггара хьалхара вар, эггара тӀехьара вар, ма дукха нах ба-кх уж, бац, эггара Адама пайхамар хьаваьннар, Ӏалайхи ссалам, къемат ди хьадаллалца мел хиннараш, берригаш цхьан тарра цар массанена дийхача адамо, жино, уж берригаш цхьан метте гулбенна, «قاموا في صعيد واحد», цхьан метте уж берригаш гулбенна Ӏоайтача, «فسألوني», цар массанена согара дийха дийхача, «فأعطيت كل إنسان مسألته», хӀарачун дийха долаш дола хӀама аз дӀа а делча, «ما نقص ذلك مما عندي إلا كما ينقص المخيط إذا أدخل البحر». Сога долаш дола хӀама эша ма дергдар, йоах АллахӀа из, форда чу Ӏочубелла мах, цу форда чура мах хьаарабаьккхачул тӀехьагӀа, цу махо из форд эшабаргбарий. Из мел мара сога долаш дола са мулка хӀама эша ма дергдар цо, йоах АллахӀа из. Иззал дукха да сога из, Ӏали. Из бахьан деха яхаш нах сутара венга хьахайт цо цу хьадисо вайна. Хьай тӀадувха хӀама доацаш висача, хьай меца висача, хьай аьттув ца хилча, валлахӀи, эхеташ яц АллахӀагара деха. АллахӀ шийгара ца дийхача эгӀазводаш ва. АллахӀ шийгара дийхача гӀадводаш ва. Кхыдола хьадис, из Сахьихь Муслима чу доагӀаш дола хьадис да, кхы хӀанз вай дийцар. ТӀаккха ер Абу СаӀид аль-Худри дийца долаш дола хьадис да, Даьла раьза хилва цунна, пайхамара аьлар аьнна, صلى الله عليه وسلم: «ما من مسلم يدعو بدعوة ليس فيها إثم ولا قطيعة رحم إلا أعطاه الله بها إحدى ثلاث». Цхьа бусалба саг ма вац, йоах пайхамара, дуӀа деш, цу дуӀангахь цунгахь нагахь санна хьарам хӀама деце, хьарам хӀама де аьттув баккха яхаш, къа де яхаш аьттув баккха яхаш, е гаргало хоададе яхаш из дуӀа деце, Дала цунна жоп ма лургда кхаь хӀаманца. МалагӀа да из маьӀан? «إما أن تعجل له دعوته». Дала цо даь долаш дола дуӀа цу сахьте Дала укх дунен чухь жоп лургда цунна, йоах. Цо дийха долаш дола хӀама Дала сразу жоп лургда цунна. «وإما أن يدخرها له في الآخرة». Е къематдийнахьа дӀадолалургда цунна из Дала. АллахӀа дика ма хой хьона, фу дика хургда. АллахӀа из къематдийнахьа хьона из дӀа а дилла, эггара чӀоагӀа из эшачарна Дала хьалургда хьона из. «وإما أن يصرف عنه من سوء». Е Дала хьогӀа лаьрхӀа хинна дола хьона тӀадоагӀа долаш дола во юхатохаш хургда хьона из дуӀа. Е жоп лургда хьона, Ӏа дийха долаш дола хӀама лургда хьона АллахӀа, йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Е къематдийнахьа хьона дӀадолалургда хьона из Дала. Хьо маьла, мулка совваккха волаш, хьо жожагӀате кӀалхарваккха волаш, из хӀама бахьан долаш. Е хьона лаьрхӀа хинна дола, хьона тӀадоагӀаш дола во ийца гӀоргда хьона из Ӏа даь долаш дола дуӀа. ТӀаккха аьлар йоах асхьабаша: «إذن نكثر», тӀаккха дукха дуӀа де деза-кх, аьлар йоах. «الله أكثر», аьлар йоах пайхамара, صلى الله عليه وسلم. АллахӀа кхы а дукха да шоана, аьнна. Оаш мел дукха мара ца дехар, АллахӀа дукха да шоана, шоана Далла маӀан да из. Из бахьанца вай товр ма аллара, пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «من لم يسأل الله يغضب عليه». АллахӀ шийгара дехаш воацачунна эгӀазводаш ва. Адам шийгара дийхача эгӀазводаш да-кх. Ӏа сагара хӀама дийхаре, адам эгӀазводаш да, кӀордавеш ва саг. АллахӀ шийгара ца дийхача эгӀазводаш ва. Из бахьанца дуӀа яхар пайда бац. Аз товр ма аллара, Ӏайшата дийца долаш дола хьадис да-кх из, раьза хилва цунна, пайхамара аьннад аьнна, Ӏайшата аьннад аьнна да-кх ер хьадис. «سلوا الله كل شيء», аьлар йоах цо. МоллагӀа мара, моллагӀа хӀама шоана Даьлагара дехалаш, аьнна. «حتى الشسع», шасӀ яхар фу яхар да, бахтар да-кх, аз товр ма аллара, тӀаккха сандален тохаш дола. Из шоай дош дицачул тӀехьагӀа, АллахӀагара дехалаш. «فإن الله عز وجل إن لم ييسره لم يتيسر». АллахӀа шоана из атта ца дой, атта хургдац шоана хӀама. Из бахьанца АллахӀагара дехалаш, аьнна, шоашта аьннад. ЦаӀ дувца, цун дозалах лаьца дукха да, из бахьанца дуӀа де деза, дуӀа деш хила веза, дуӀа дар деза долаш дола Ӏибадат да, из Дала Къуръан чу а, пайхамара ший хьадисага, صلى الله عليه وسلم, дукха хьехадаьд. والله أعلم. Из да-кх. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. ХӀанз Ӏа цу дийца дола хьадисага, цо хьоахадаь дола къамаьлагахьа, цхьаькха цхьан хӀаман жоп да-кх, цхьа саг оал дуӀа де эхь хет цунна, Даьлагара хӀама деха, дунен хӀама деха, масала, къематди, ялсмале ехар-м иштта да, дунен хӀама деха эхь хет цунна. ХӀанз жоп да хьадис вайна хьахетар, дунен хӀама деха АллахӀагара эхь хеташ яц. АллахӀагара хьайна, пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «اللهم إني أسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا». Я АллахӀ, Ӏилма дех аз хьогара, пайда болаш дола Ӏилма. ЦӀена долаш дола, шорта долаш дола рузкъа дех аз хьогара, я АллахӀ, аьнна. ТӀаккха вай дуӀа деча хана, дӀа ламаза юкъе вай дуӀа деча хана: «رب اغفر لي وارحمني وارزقني», я АллахӀ, сона къахетам белахь, гешт делахь, рузкъа делахь сона. Рузкъах совваккхалахь со. اللهم إني أسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. Я АллахӀ, Даьла кхеравар, нийсвар, вӀаьхий хилар дех аз хьогара. Я АллахӀ, اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. Я АллахӀ, хьарамчох лоравелахь со, хьаьналчох кхоачам елахь со. Я АллахӀ, хьайга мара хьашт воацаш ма велахь со. Нахага долаш дола хӀамах вӀаьхий велахь со. Рузкъах совваккхалахь со, яха маӀан долаш да-кх из. Из бахьанца деха Ӏеха хеташ яц. Бакъда Ӏа из дийхачул тӀехьагӀа, АллахӀагара ши кулг хьалъайде Ӏа дийхачул тӀехьагӀа, АллахӀа Ӏеха хет, из хьа ши кулг Ӏодахийта хьона жоп луш. Жоп мишта доагӀа да вай аьлла ма аьларий? Товр ве яхаш тайпара жоп мишта доагӀа да. Е дунен чу хьона дийха долаш дола хӀама лургда хьона, е къематдийнахьа дӀадолалургда хьона из, е хьона лаьрхӀа долаш дола Дала цу хӀамо цу дуӀа гӀо юхатохаргда хьона. Аз Даьлагара дуӀа дора, са дуӀан жоп денна дац аьнна. Из ала йиш яц. Ала йиш ховш дац. Из ала йиш ховш дац. Значит, товр хьох ма дерий. Дала дуӀан жоп лургдолаш да. Хьона дика товр ве хьалха дийша долаш дола аят дарий? Цо «فليستجيبوا لي» яхар дий, сона жоп ле яхар АллахӀа вай дой, АллахӀаца вай иман дилла хуле, АллахӀаца вай иман дилла хуле, АллахӀа вай дуӀан жоп лургда, иншааллахӀ. Даьла раьза хилва, Нурдин. Нурдин, хӀанз из дуӀа деча хана цунгахьа лораде дезаш адабаш, шартӀаш да-кх, уж хьоахаде вайна. Жоп лургдолаш. ТӀаккха Дала ший дуӀан жоп деннад аьнна дог тийша хила везий саг? Цхьаккха шеко яц, дуӀан ший доагӀаш адабаш да, шуруташ да, дог тийша хила веза. АллахӀа пайхамара ма аллара, саллаллахӀу, «وأنتم موقنون بالإجابة». Дог тийша долаш мара АллахӀагара дуӀа ма делаш. АллахӀаца хоза уйла йолаш. «أنا عند ظن عبدي بي», аьннад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Са лаьца цо йолаш йола уйла хоза уйла. Цунга хьежжа цунца хургва со, из фу аьнна да? Дала гешт дергда сона, АллахӀа вутаргвац со, АллахӀа къахетам бергба сона, аьнна цо оале, из дергда аз цунна, йоах. Сона-м гешт дергдар, са-м ираз дайнадар, со декъаза ваьннав цо яхе, из хургда, Дала лорадолда вай, из яха йиш яц. ТӀаккха Ӏа ма хаттара, цунгахьа доагӀаш адабаш да, цунгахьа доагӀаш Ӏаламнаха оттадаь цхьацца бехкамаш ба. Цхьаккха шеко яц, эггара боккхагӀа болаш ба, цунгахьа доагӀа бехкам мала ба, товр вай хьалха из дийша долаш дола аятага аьларий: «فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي». Сона жоп ле, АллахӀа, соца иман дилла. ТӀаккха АллахӀаца иман дилларах да-кх, АллахӀ воацачунга мара из дуӀа ца дар. Вай массанена ховш да-кх, дуӀа дар Ӏибадат да аьлар вай товр, из дуӀа АллахӀ воацачунга де йиш йолаш дац. Дала Къуръан чу йоах: «وأن المساجد لله», маьждигаш АллахӀа да шоана. «فلا تدعوا مع الله أحدا». АллахӀ воацача кхы сагагара, кхычунгара дуӀа ма делаш. ДуӀа дар Ӏибадат да, дуӀа АллахӀага мара де йиш йолаш дац, вай Дала лорадолда цунна. Эггара керте долаш дола шарт вай из Даьлагара, АллахӀагара дехар да. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «وإذا سألت فاسأل الله، وإذا استعنت فاستعن بالله». Ӏа дехача хана АллахӀагара дехалахь, Ӏа гӀо лохача хана АллахӀагара гӀо лохалахь, аьннад. ТӀаккха бехкамаш да-кх, бехкамашка вайна жоп лургдолаш мала хила деза, кхы а товр вай хьадисага хьоахадар-кх из, цо деш дола дуӀагахьа хьарам хӀама ца хилар. Цо хьарам хӀама де яхаш, нагахьа санна из дуӀа деш хуле, хьарам хӀама де аьттув бахьа цунгахьа жоп лургдац, е гаргало йохае яхаш из дуӀа дале, цунгахьа жоп лургдац. ТӀаккха сихвенна вола сага Дала жоп лургдац. Сона жоп хьалац, сона жоп даланзар, хӀанз хьалац сона, яхаш вола сага жоп. ХӀана аьлча, пайхамара йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Абу ХӀурайрата дийца долаш дола хьадис да-кх ер: «لا يزال يستجاب للعبد». Дала ший лаьнна жоп ма дергда, жоп делара соцаргвац АллахӀ, «ما لم يدع بإثم أو قطيعة رحم وما لم يستعجل». Цо нагахьа санна цу дуӀангахьа хьарам хӀама ца яхе, хьарам хӀама ца дехе, Ӏаьса хӀамаш ца дехе, цо цунгахьа гаргало хедаш хӀамаш ца дехе, из сиха ца лой. Цига тӀаккха аьлар йоах пайхамарга, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «يا رسول الله، ما الاستعجال؟ Фуд из сихвалар?» аьнна. Цига йоах пайхамаро: «يقول قد دعوت، قد دعوت», цхьаволчо оал йоах: «ДуӀа-м даьдар аз, дуӀа-м даьдар аз, فلم أر يستجيب لي, жоп-м далацар сона», аьнна. Цу метташка, «فيستحسر», йоах пайхамара, «عند ذلك», цига дог эккха цунна йоах. «ويدع الدعاء», дуӀа дувц цо тӀаккха, вообще дуӀа ца деш. Цу метташка тӀаккха АллахӀ эгӀазвода цунна. ХӀана аьлча АллахӀ шийга ца дехача эгӀазводаш ва. АллахӀ жоп луш ва, товр хӀама яьннадий вайга, сихвала йиш яц. Ӏа дуӀа дечул тӀехьагӀа, е Дала жоп лургда хьона укх дунен чу, е къематдийнахьа дӀадолалургда хьона из, е хьох бала юхатохаргба хьона цо. ТӀаккха товр Ӏа хаьтта хаттар дар-кх из, вай аьлар, чу цхьа хаза да вай. Дог тийша из дуӀа дар. АллахӀаца уйла хоза хилар, дика хилар. Пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «أنا عند ظن عبدي بي», аьннад, са лаьша соца йолаш йола уйла, цу уйлага хьежжа хургва са цунца, аьнна. Кхыдолча хьадисага пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аьннад: «ادعوا الله», Даьлагара дуӀа делаш, Даьлага кхайкалаш, Даьлага дехалаш, «وأنتم موقنون بالإجابة», дог тийша долаш АллахӀа жоп лургда-кх шоана, аьнна. Я АллахӀ, хьай лой гешт дергда-кх Ӏа сона. Хьайна цу лой гешт дергдац Ӏа сона, ма ала, аьннад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Я АллахӀ, хьай лой гешт дергда-кх Ӏа, хьайна цу лой гешт, хьай лой рузкъа лургда-кх Ӏа, хьайна цу лой лургдац Ӏа, къамаьл ма де, я АллахӀ, гешт делахь сона. Я АллахӀ, къахетам белахь сона. Я АллахӀ, рузкъа совбаккхалахь сона. Я АллахӀ, вутам вуталахь сона. Иштта хаьдда, дог тийша волаш де деза дуӀа, бусалба сага дуӀа иштта хила деза. ТӀаккха хоза гӀулакх да-кх, вай ма аллара, цу адабах из къулбехьа тӀаверзар. Къулбехьа тӀавийрза, из цо дуӀа дар. Пайхамара йоах, Ӏумара йоах, Даьла раьза хилва цунна, Пайхамар, صلى الله عليه وسلم: لما كان يوم بدر نذر رسول الله صلى الله عليه وسلم للمشركين وهم 1000 وأصحابه 319 رجلا. Цу тӀом беча, цу Бадре дӀахьежа, уж эзар волча, шоай 300 сов мара боацачарна, فاستقبل النبي صلى الله عليه وسلم القبلة. Пайхамар къулбехьа дӀавийрзар йоах. Къулбехьа дӀавийрза, ثم مد يديه فجعل يهتف بربه: اللهم أنجز لي ما وعدتني. Къулбехьа дӀавийрза, ши кулг хьалъайдаь, Пайхамар чӀоагӀа тохаш дуӀа де волавелар: Я АллахӀ, чакхдаккха сона Ӏа енна йола чӀоагӀо, Ӏа лургда аьнна дола хӀама чакхдаккха сона, Ӏа яь чӀоагӀо кхоачашъе сона, аьнна Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. اللهم آته ما وعدتني. اللهم إن تهلك هذه العصابة من أهل الإسلام لم تعبد في الأرض. Я АллахӀ, ер тоаба дӀайоале тахан, укх лаьтта букъа тӀа хьона Ӏибадат деш саг вусаргвац хьона. Иштта Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, цун вайна хьадоаладар фуд, Пайхамар къулбехьа тӀавийрза дуӀа деш хиннад. ШоллагӀа фуд, цо кулгаш хьалъайдар. Ши кулг хьаллаьца, иштта ши кулг АллахӀа ӀотаӀа цо дуӀа дар, хӀана аьлча ши кулг хьаллаьцача тӀехьа Дала дуӀан жоп далара бахьан да из, хоза гӀулакх да из. Иштта киса ши кулг Даьла дуӀа дечул, латтачул, кулгаш Ӏохийца дуӀа дечул, АллахӀа ши кулг хьалъайде ӀотаӀа из дуӀа дехар, Дала дуӀан жоп луш бахьан да из. ТӀаккха Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: إن الله حيي كريم. АллахӀ эхь хеташ ва, камаьрша ва, сий долаш ва. يستحيي, эхь хет цунна, йоах АллахӀа. Пайхамара йоах, АллахӀа эхь хет, йоах: إذا رفع الرجل إليه يديه أن يردهما صفرا خائبتين. Цо ши кулг хьалъайдаьчул тӀехьагӀа АллахӀа, из ши кулг Ӏохийцийта, цун дуӀан жоп луш, АллахӀа эхь хет, йоах. Иззал чӀоагӀа эхь хеташ ва АллахӀ. Из бахьанца АллахӀагара деха эхь хеташ дац, АллахӀагара дехача ши кулг хьалъайдаь хила деза. Парз да яхац вай из, обязательно да яхац вай из. Но из хьалъайдар суннат да, хьа дуӀан жоп лар бахьан да из. Из дика хӀама да. ТӀаккха вай дуӀа де дӀадолалучарна, масала, цхьа хӀама дехаш АллахӀагара волчарна, из дехаш дола хӀама ши кулг хьалъайдаь: «Я АллахӀ, гешт делахь сона, къахетам белахь сона, са да-нана гешт делахь сона», сразу дӀа ца волалуш дуӀа де. Хоза гӀулакха да хьона, хьо дӀаволавалар, «الحمد لله رب العالمين», аьнна, АллахӀа хоастам бар. Я АллахӀ, хьона хоастам ба, хӀана аьлча эггара деза долаш дола дуӀа из да хьона. «الحمد لله رب العالمين», аьле, цул тӀехьа Пайхамара салот даккхар, صلى الله عليه وسلم. Из салот даккхар: «والصلاة والسلام على رسول الله», ала. Хьайна из ца хой, «اللهم صل على محمد», ала. ДӀахо дола салоташ ала. Из Пайхамара, АллахӀа хоастам баь, Пайхамара салот даьккха, цул тӀехьа хьайна деха волалургва хьо. Хьайна, хьай да-нана, бусалба наха хьайна дезаш дола хӀама деха дӀа. ХӀана Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара оалаш хезар шийна, йоах Пайхамара сахьабечо, سمع النبي صلى الله عليه وسلم رجلا يدعو في صلاته فلم يصل على النبي. Пайхамара дуӀа деш вола саг хьахезав, цу дуӀангахь Пайхамара салот даьккхадац цо. Цига Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, «عجل هذا», сиха валар аьннад. Ер сиха валар аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. ТӀаккха аьлар йоах: «إذا صلى أحدكم فليبدأ بتحميد الله والثناء عليه». Шоай дуӀа де дӀадолалучарна АллахӀа хоастам белаш, Пайхамара салот даккхалаш аьнна. Цул тӀехьа «ثم ليصل ما شاء». Цул тӀехьа шийна лайнаш дола дуӀа дол цо. Шийна лайнар дол цо. Эггара хьалха АллахӀа хоастам баь, Пайхамара салот даьккха, тӀаккха шийна лайнар дол цо. عليه الصلاة والسلام. ТӀаккха Пайхамара дуӀан жоп лургда аьнна дола цхьацца йоагӀаш йола цӀераш АллахӀа цӀерашца кхайкар. Даьла дукха цӀераш хоза йолаш, царца кхайкалаш аьннад. ХӀаьта Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Бурайдата дийца долаш дола хьадис да, кхера Даьла раьза хилва цунна, Пайхамара иштта цхьа къонах хезав дуӀа деш волаш. «اللهم إني أسألك», я АллахӀ, хьогара дех аз, «بأنك أنت الله الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد», аьнна. Суратуль-Ихлас доагӀаш дола аяташ да-кх уж: «Я АллахӀ, хьогара дех аз, хьо АллахӀ хилар, хьо цаӀ хилар, хьо хӀамага хьашт воацаш хилар, берригаш хьога хьашт болаш хилар», аьнна да-кх ас-Самад яхар. «الذي لم يلد ولم يولد». Да-нана доацаш волаш, е тӀехье йоацаш волаш вола АллахӀ ва хьо, иштта волаш вола АллахӀ, хьогара дех аз. «ولم يكن له كفوا أحد». Хьона тара цхьаккха вац-кх. Цхьаккха халкъ дац, цхьаккха хӀама дац хьона тара, аьнна да-кх из. Иштта волаш вола АллахӀ, хьогара дех аз аьнначул тӀехьа Пайхамара аьлар йоах, صلى الله عليه وسلم: «لقد سأل الله باسمه الأعظم». Укхо АллахӀагара дийхар цу АллахӀа эггара еза йола цӀерца. «الذي إذا سئل به أعطى وإذا دعي به أجاب». Цу цӀерца, иштта цӀи я из, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, цу цӀерца Ӏа дийхачул тӀехьагӀа, Ӏа дийха долаш хӀама лургда хьона, Ӏа дуӀа даьчул тӀехьагӀа хьа дуӀан жоп лургда хьона, аьннад. Иштта хоза гӀулакх да-кх вай товр, Вай ма аллара, цхьаькхаза йоах вай из, хьайна лой гешт дар да-кх Ӏа сона, хьайна лой гешт дар дац. Из ма аллара Пайхамара, صلى الله عليه وسلم: «اللهم اغفر لي إن شئت، اللهم ارحمني إن شئت». Иштта ма хьайна лой къахетам бе сона, хьайна лой гешт де сона, ма аллара Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Я АллахӀ, гешт делахь сона, хадий дес хӀама. Ӏа дуӀа деча хана Ӏа фу яхар, Ӏа фу дувцар? ДуӀа де Ӏа хайна-хайна дӀа телевизор хьожаш вагӀаш. ДуӀа де Ӏа хайна-хайна Ӏочунга ладувгӀаш вагӀаш. Хьо дуӀа деш воалл, АллахӀа тӀавийрза воалл везаш вий хьо? Хьа дог АллахӀа тӀадийрза хилар, хьа ил-нигат АллахӀа тӀадийрза хилар, хьона Ӏа фу дувц ховш хилар. Хьа дог машгӀул ца хилар. ХӀана аьлча Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, йоах: «ادعوا الله وأنتم موقنون بالإجابة». АллахӀага кхайкалаш, АллахӀага дуӀа делаш, цу жоп лургда аьнна дог тийша долаш. «واعلموا», дӀахалаш, йоах Пайхамара, عليه الصلاة والسلام, «أن الله لا يستجيب دعاء», АллахӀ дуӀан жоп луш вац шоана, «من قلب غافل لاهٍ». Дицденна цхьа гӀафил долаш дола, кхычахьа уйла дӀаяха долаш дола дог дий, цу сага АллахӀ жоп луш вац шоана. ХӀана аьлча, хьай дуӀа деш воалле, АллахӀа тӀавийрза, къулбехьа Ӏохайна, ши кулг хьалъайдаь, ламаз ийца, геттара чӀоагӀа дика хургда из ламаза тӀехьа дале, ламаз эцара из тӀехьа дале, хьайна АллахӀагара Ӏа дехар. ДуӀа деш, дӀа отвлекаться деш, Ӏо кино хьожаш, дӀа телевизор хьожаш, нахаца къамаьл деш, вела-велаш, дуӀа деш волчун, цу мо дуӀа жоп лургдац шоана, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Из чӀоагӀа керттера долаш дола хӀама да. Цхьаккха шеко яц, Ӏали, дуӀан хьай жоп дала дезе, жоп далар хьайна дезе нагахьа санна, хьарам хӀамах лораве вала веза. Дуаш дола хӀама хьанал хургдолаш, молаш дола хӀама хьанал хургдолаш, тӀадувхаш дола хӀама хьанал хургдолаш. Ибн Ӏаббасах дийца долаш дола хьадис да-кх ер, из аяташ дийцачул тӀехьагӀа Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, Пайхамара гарга аяташ дийшар, йоах: «يا أيها الناس», хӀай нах, «كلوا مما في الأرض حلالا طيبا», лаьттан букъа тӀа шоайна Дала хьанал даь долаш, цӀена долаш дола хӀама даалаш баьннагахьа. Цига метташка СаӀд ибн Аби Ваккъас хьалгӀатта аьлар, йоах, Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: «يا رسول الله, хӀай Даьла Элча, ادع الله أن يجعلني مستجاب الدعوة». Даьлагара деха сона, со Дала варгволаш, дуӀан жоп луш со варгволаш веха со, аьлар, йоах. ДуӀан жоп луш варгволаш веха со маьннага Пайхамара аьлар, йоах, صلى الله عليه وسلم: «يا سعد, хӀай СаӀд, أطب مطعمك, хьай дуаш дола хӀама цӀена хилийталахь, хьанал хилийталахь. تكن مستجاب الدعوة, Дала дуӀан жоп лучарех хургва хьо», аьнна. «والذي نفس محمد بيده», Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, сай дегӀ доалахьа долча АллахӀа дув буъ аз, аьннад: «إن الرجل ليقذف اللقمة الحرام في جوفه فما يتقبل منه 40 يوما». Хьарам хӀама цо ший дегӀа Ӏочу ма йоалларгьяц. Из къаракъ дале, из хьарам хӀама дале, йоаллагӀа из дале, моллагӀа хьарам йолаш хӀама цо ший дегӀа Ӏочу ма доалларгдац. Из Ӏочуйоалача тӀа Дала цунна 40 дийнахьа цун Ӏамал къоабал, ламаз къоабал хургдац цун, дуӀа къоабал хургдац цун, цо хьарам хӀама ший дегӀа, ший кера чу Ӏочуйоалачул тӀехьагӀа. «وأيما عبد نبت لحمه من السحت والربا», моллагӀа долаш дола дулх дий, йоаллагӀа хьахиннаш дола дулх, е хьарам хӀама хьахиннаш дола дулх, «فالنار أولى به», жожагӀате цунна толаш да, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, лорадолда вай цунах. Из саг тоба даь, цу хӀамах из юха ца воале, из хӀама дар ца воале. ТӀаккха кхыдолча хьадисагахьа Пайхамара хьоахадаьдар, صلى الله عليه وسلم, саг хьоахаваьвар-кх, наькъа араваьнна дукха никъ беш вола саг, е кегийна мошаш йолаш, дома хьалвиза, цул тӀехьагӀа ши кулг хьалъайде, «يمد يديه إلى السماء», сигаленашка ши кулг хьалъайде, «يا رب، يا رب», аьнна, кхайка из юха Даьлага. «ومطعمه حرام», цун даар хьарам да, йоах Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. «ومشربه حرام», цун малар хьарам да, йоах. «وملبسه حرام», цун тӀадувхар хьарам да, йоах. «وغذي بالحرام», хьарам хӀама хьалкхийнав из, йоах. Хьарам хӀама Ӏочудуадеш хьалкхеваьв из, йоах. Хьалкхийнав из. «فأنى يستجاب له». Мичахьа жоп дала деза цунна, йоах тӀаккха Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Мича дала деза цунна жоп? Цо вайна хьахетар фуд да, хьайна Дала дуӀан жоп далар дезе, хьарам хӀамах лоралелахь. Ӏа дуаш дола хӀамага хьажалахь, Ӏа молаш дола хӀамага хьажалахь, Ӏа тӀадувхаш дола хӀамага хьажалахь. Иштта хьай дезал лорабелахь, хӀана аьлча хьай дезала бехктокхам оттавеш ва хьа Дала. «يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا». ХӀай иман дилла нах, АллахӀа шоай а шоай дезал а жожагӀате кӀалхарбахалаш. Иштта хӀама да-кх, Ӏали, кхы, сан дийца хьоахаде, والله أعلم. ТӀехьара хьоахадаьр, Нурдин, Даьла раьза хилва хьона, сан да-кх, йоалла ахча деш, дезал хьалкхебеш тӀехьа, боккха ма хинна гаш гал баьлча, хӀана дар хьоаха ер аьнна, шек вала хӀама дац, хӀана дӀаяхача. Валлахӏи, шек вала хӀама дац. Аз хьалха хьоахадаьд, аз тӀа ма дийхадар, аз лелаваь вар ер, аз машин ийцаяр, аз барзкъа дийхадар укхун, аз деша оттаваь вар ер оал, аз ца деш хӀама дицадар укхун аьнна. Из моллагӀчар таро йолаш бола нах, кераста, моллагӀчар деш да, Ӏундал да Ӏа даьр. Бакъда воспитани яь яц Ӏа. Яь яц. Тарбият яь яц Ӏа. Тарбият яхар кхы хӀама да. Тарбият яхар Ӏохоаваь, цунца къамаьл деш, из хьамиг вогӀуш тайпара, пайхамара ма аллара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цун ламаз Ӏомадеш, цун дин Ӏомадеш. Хьайгара масал дӀахьокхаш. Масал дӀахьокхаш хьайгара. Цун Даьла вувцаш, цун пайхамар вувцаш, саллаллахӀу Ӏалайхи, цун эздел Ӏомадеш, цун воккхагӀвар лархӀа везалга дӀахайта хайташ, зӀамагӀчунца къахетаме хила везалга дӀахайта хайташ, эздий волаш хьалкхеваь, цох оал воспитание. Ӏа цун рузкъа денна, машина дӀахоаваь. Цун мел дезар Ӏа дӀадалар. Цох оалац воспитание. Из Ӏунал дар, из моллагӀчо деш да шийга таро йолчар. Из кӀезига таро ховча яхаш беза, де аьттув болаш вахачунна. ВаллахӀу аӀлам. Раьза хилва, Нурдин, Нурдин, вай хӀанз из дуӀайна жоп далара гарга йола моттигаш хьахийна вайна лоаца. Уж ханаш а пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, белгалъяь йолаш, цхьаццаяраш хьоадергда-кх вай царех. Эггара еза йолаш ха вайна массанена ховш я-кх Лайлатул-Къадр бийса. ТӀаккха мархий бутт, Лайлатул-Къадр бийса, тӀехьара 10 бийса, бийса кхы цу чу даь долаш дола дуӀа Дала жоп луш да, цу чу йолча Ӏамал дукха эзар беттал сов йолаш я. ТӀаккха пайхамар, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, цига дӀакхаьчача тӀехьа дуӀа делаш, Ӏайшаца хаьттачул тӀехьагӀа: «МалагӀа дуӀа дергда аз сайца бийсанна дӀакхаьчача тӀехьа?» «اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني», я АллахӀ, хьо гешт деш ва, гешт дар дукха дезаш ва, гешт делахь сона, аьнна, из дуӀа делар, аьнна, пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Из Лайлатул-Къадр цхьа шеко яьча Дала дуӀан жоп луш хана ха я. ТӀаккха икъи кхоалагӀа дола дакъа бийсанна АллахӀа оарахьара кхайкарал доагӀаш ха, согара дехачунна гешт дергда аз, согара дуӀа даьчунна дуӀан жоп лургда аз, согара дийхачунна цо дийха долча хӀама лургда аз оалаш ха я-кх из тахан, Ӏуйра ламаза ха ялале кӀезига хьалха йоагӀаш ха я-кх из. Икъи оал-кх вай цунна, алаций. Из вай, да, вай сухьур де, из хьахайта йолаш ха я-кх из, марха дехка хьахайта йолаш ха. Цига чу пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи, къудси дола хьадис аьннад: «من يدعوني فأستجيب له». Согара дуӀа даьчунна жоп лургда аз. «من يسألني فأعطيه». Согара хӀама дийхачунна цо дийха долча хӀама лургда аз. «من يستغفرني فأغفر له». Цунна гешт дергда аз. Бухарес доагӀаш дола хьадис да. Цу хана дуӀа дар. «وبالأسحار هم يستغفرون», йоах АллахӀа Къуръан чу. Цу Ӏуйкъенашка гешт дийхараш ба уж, иман дилла нах бувцачарна, Даьлах кхераш бола нах бувцачарна, Ӏуйкъенашка эггара чӀоагӀа саго шийна гешт дийхача ха, из Ӏуйкъе яр, вай марха дехка хьагӀотташ ха я из. Из ха я тӀаккха, хӀара ламаза тӀехьа деш дола дуӀа да, ламаз даь долаш цунна тӀехьа деш дола дуӀа да. Пайхамарга хаьттад хӀанз, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, Абу Умамас дийца дола хьадис да-кх из: «يا رسول الله، أي الدعاء أسمع؟» Эггара чӀоагӀа Дала дуӀа жоп луш дола дуӀа малагӀа да аьнна. «قال: جوف الليل الآخر», тора ма аллара, Ӏуйкъе деш дола дуӀа да, кхоалагӀа дакъа бийсан чу деш дола дуӀа да. «ودبر الصلوات المكتوبات», Дала парз даь тӀатехка долча ламазашта тӀехьа деш дола дуӀа да. Бакъда цу метташка эггара деза долча дуӀа ламаза чухьнахьа деш дола дуӀа да. ХӀана аьлча пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, аттахьият дийша даьнначул тӀехьагӀа шийна ма лов дуӀа делаш аьннад. Пайхамара ше чӀоагӀа дуӀа деш хиннад цу юкъе. Къаьстта цо деш хинна дола дуӀа малагӀа да, диъ хӀама ше лоравеш. «اللهم إني أعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب جهنم ومن فتنة المسيح الدجال، ومن فتنة المحيا والممات ومن شر فتنة المسيح الدجال». Я АллахӀ, каша Ӏазапах лоравелла со, жожагӀатен цӀерах лоравелла со, Даджала фитнатах лоравелла со, вахар-валар фитнатах лоравелла со. Из диъ хӀама деш хиннад, цул тӀехьагӀа шийна ма лов дуӀа делаш аьннад пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам. Ховш долаш ях аз, Ӏали, эггара деза долаш дола дуӀа дий, ламаза чухьнахьа даь долаш дола дуӀа да. Эггара деза йола тасбихь ламаза чухьнахьа яккха тасбихь я. Эггара деза дола Къуръан ламаза латташ, тахӀаджуд чу деш дола Къуръан дий, ламаза чухьнахьа латташ, из эггара деза дар цхьаккха шеко йоацаш. ТӀаккха ламаза латташ дукха моттигаш я вайна дуӀа деш. Сужуде волча хана я. Эггара саг, «أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد». Эггара из шийла АллахӀа из лай шийна гарга волаш хӀама малагӀа я, сужуде вахача хана. Цу хана цо даьд. «بين السجدتين», шин сужуда юкъе Ӏохайначул тӀехьагӀа: «رب اغفر لي وارحمني وعافني وارزقني واجبرني وارفعني», аьнна дукха дуӀа да-кх, из дуӀа деш мо. Цул тӀехьагӀа къунут де деза вай, Ӏуйра ламаза доагӀа, тӀаккха Ӏо витр деча хана вай Махдина оал цунах, дика кхетаргболаш. Из дуӀа деш моттигаш я ерригаш. Цу хана даь долаш дола дуӀа цхьаккха шеко яц, из деза долаш дола дуӀа да. Бакъда вай ламаз даьчул тӀехьагӀа пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, хьийхар малагӀа да? Из дуӀа да: «أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله». ДуӀа да-кх из, деций: «Я АллахӀ, гешт делахь, я АллахӀ, хьогара гешт дар де, хьогара», кхо аьле аьле, цул тӀехьагӀа пайхамара, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ший тасбихьаш йоах, шийна цкъа дуӀаш доах, тасбихьаш йоах, азкараш йоах. Вай ма аллара, дуӀан ламаза тӀехьа деш дола дуӀа да, Дала дуӀан жоп луш дола дуӀа да из. ТӀаккха иштта Дала дуӀан жоп луш дола хӀама малагӀа я? «بين الأذان والإقامة», азан даьчул тӀехьагӀа къамат даллалца цу юкъе чуйоагӀаш йолаш йола ха Дала дуӀан жоп луш я, хӀана аьлча пайхамара аьннад, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «الدعاء لا يرد بين الأذان والإقامة». Азанаи къамата юкъе деш дола дуӀа Дала юхатохаш дац шоана, Дала дуӀан жоп луш да шоана, аьнна. Цигача: «فماذا نقول يا رسول الله؟» аьнначул тӀехьагӀа асхьабаша: «Фу аргда оаха цига ма аьллинге, سلوا الله العافية في الدنيا والآخرة», аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Дунен чу, къематдийнахьа шоашта Ӏафият дехалаш. Из Ӏафият дехар Ӏарбий Ӏаьдала аз цхьа дош дале а оалаш, я из дукха маӀан чулоацаш, я АллахӀ, маьрша хилар дехалахь, могаш хилар дехалахь, зе-зулама лораваь хилар дехалахь, са дезал лорабелахь, са рузкъа лораделахь, са дин лораделахь, са дуне лораделахь, са ахарат лораделахь, балаш лораделахь, зуламаш лораделахь. Дукха хӀама чудоаца Ӏафият. Из бахьанца Ӏаббас тӀавена-вена Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم, иштта цхьа хӀама хьеха сона, аз Даьлагара деха долаш ма аьллинге, Пайхамара аьлар йоах: «سل الله العافية», Ӏафият деха хьайна Даьлагара, аьнна. Из цо аьннар цхьа, иштта цхьа лоадам боацаш хетта, шоллагӀа дийнахьа тӀавена йоах Ӏаббас. Я РасулаллахӀ, хӀай Даьла элча, иштта цхьа хӀама хьеха сона ма аьллинге. «سل الله العافية», аьнна дӀавоттар йоах Пайхамар, صلى الله عليه وسلم, хьайна Ӏафият дехалахь, аьнна. КхоалагӀа дийнахьа тӀавена хаьттад цо Пайхамарга, صلى الله عليه وسلم: «Я РасулаллахӀ, иштта хӀама ала сога дика, аз хьайна деха долаш». «Я Ӏаббас», аьннад Пайхамара, хӀай Ӏаббас, хӀай Пайхамара даь-воша, «سل الله العافية», хьайна Ӏафият дехалахь дунен чу, къематдийнахьа, хӀана аьлча, бусалба саг бала беха йиш йолаш вац, зем беха йиш йолаш вац. Сона хӀанз бала боагӀаре, сона зем боагӀаре, сатохаргдар аз, къамаьл де йиш йолаш вац. Зем бенначул тӀехьагӀа, бала бенначул тӀехьагӀа сатоха деза, цох чакхвала веза, ер Даьлагара да аьнна дог тийша хила веза, «إنا لله وإنا إليه راجعون» ала деза, бакъда Даьлагара хьай уж лораваргволаш деха деза. Ӏафият яхар из да из. Пайхамара еш хинна йола азкараш, Ӏуйранна, сайранна царна юкъе доагӀа: «اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة», аьнна, юкъе доагӀаш дуӀаш да уж. Из бахьан долаш, азана а, къамата а юкъе деш дола дуӀа, Дала дуӀан жоп луш да, цу юкъе эггара дика дехаргдар Ӏафият да. Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. Вай программа чакхйоалаш тӀехьара дуӀанца хоттаденнадац, хаттар белгалдеш ловргдар сона лаца. ДегӀа, эрсий меттала аьлча, татуировка. Масала, къона волча хана цхьацца вицвенна, мегаргья аьнна хеташ, кераста нах багӀача юкъе леларца цхьацца татуировка нийсву. ТӀаккха воккха моллагӀа из юха дӀаяккха тарлуш ва. ХӀаьта из мо татуировка йолча саго ламаз деш тӀехьа, е, масала, дуӀа деш тӀехьа къоабалдергдий цунгара из? Цу хаттара жоп да вайна. Татуировка, яхар, татуировка сона бакъдар аьнначул тӀехьагӀа, цу гӀалгӀай меттала цох фу ала хац, хӀана аьлча гӀалгӀаша валлахӀи леладаь дош дац, гӀалгӀашта юкъе хинна долаш дола хӀама дац, из чӀоагӀа ирча болх ба, из бакъдар аьнначул тӀехьагӀа, из дегӀа тӀа татуировка уж оттаяр яхилга. Пайхамара йоах, صلى الله عليه وسلم: «لعن الله الواشمات والمستوشمات». Даьла наӀалт аьннад уж оттаеш волча сага а, уж шийна оттаечунна а. Из болх беш волча сага а, из лелабеш, уж шийна оттаечунна а Даьла наӀалт аьннад. Из Даьла наӀалт аьнначул тӀехьагӀа из доккхагӀа дола къа долга хьахеташ да из. ХӀана аьлча, «المغيرات خلق الله». Дала ший хьакхелла долаш дола куц дий, ший хьакхелла долаш дола халкъа из хӀама хувцаш ба уж. Хувцаш, аха. ХӀамаш ӀотӀаоттадеш уж. Бакъда наха ховргдолаш цхьа временно еш я-кх вайна, да, хина яхаш хӀама вайна, из дӀа йиллачул тӀехьагӀа дӀадоагӀа, из дац юкъе доагӀар. Е укхаза ловш дар малагӀа да, наӀалт кхайкадаьр, дӀа маха Ӏочубетташ, цу махаца, цу цӀийца из басар дӀаайдеш. Да, да. Вайна ховш да-кх, дӀа лица бухкуш бола наха тӀайохкуш хул-кх уж, цӀока кӀал ӀокӀалъяхе. Уж царех Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, наӀалт кхайкадаьд. АллахӀа царех наӀалт аьннад. Цига денз дӀа цхьа хозлина еш яр уж, из дегӀа тӀа еш йола хӀама, хинаца еш йола хӀама, из наӀалт кхайкадаь, из дӀаяьккхача дӀайолалуш яр. Из ший могар мара мегаш яц цунна, из нагахьа санна кхалнах Ӏадат да-кх цу Ӏарбашка, из еш кулгашта, из яьчул тӀехьагӀа кулгаш хийра маӀа сага бӀаргадайта йиш йолаш дац. Но из дӀайоалаш, из дӀаяьккхача, из дац юкъе доагӀаш дар. О юкъе доагӀаш дар, наӀалт кхайкадаьр, вай ма аллара, махаца хьаяхаре. Из кераста наьха Ӏадат да, из фасикъ болаш бола нах, из Ӏаьсий маьнаш бола наьха Ӏадат да из, хӀана аьлча Пайхамара аьннад, صلى الله عليه وسلم: «من تشبه بقوم فهو منهم». Хьо цу наха хьо дӀатарвенначул тӀехьагӀа хьо царех хургва хьо, иштта ва хьо аьнна. Бакъда цу сагаца тоба даь, цо шийна гешт дар дийхача тӀехьагӀа АллахӀ тоба къоабалдеш ва, АллахӀ гешт деш ва. Из дӀаяккха аьттув бале, дӀаяккха езаш ва из. Из шийна дӀайоаккхалой, хӀанз тӀехьара медицина дӀайоахаш хӀама, тӀехьарча хана дӀайоахаш болх лелабу. Из дӀаяккха аьттув бале, дӀаяккха езаш ва из. Бакъда из дӀаяккха аьттув цо бале, из дӀаяьккхачул тӀехьагӀа цун зе хургдолаш дале, цун дегӀа, Ӏаламнаха къовсам латт цига, бакъдар аьнначул тӀехьагӀа, цхьаболчар ламаз хургдац цун яхаш, хӀана аьлча наджас хьаайна цига яхаш ба Ӏаламнах, ШафиӀий мазхӀаба дукха Ӏаламнах, цунгахьа из цӀий доттадаь, цӀий цига цхьа метте хьаайна латтача моттиге наджас сацад цига яхаш ба. Из дӀаяккха еза яхаш. Из дӀаяккха аьттув цо бале, нагахьа санна, из дӀаяьккхача нагахьа санна цхьа зе дергдолаш вале мара, кхы бехказло яц цун, дӀаяккха езаш ва из. Цхьабола Ӏаламнах из цӀока дӀакӀалъяхай, хӀана аьлча цо декхар, Зе дац, ламаз эцача цо ламаз эцар хургда, хӀана аьлча цӀока кӀал ма йоалий из. Из тоба даь цо гешт даьчул тӀехьагӀа, иншааллахӀ, Дала цун ламаз къоабалдергда. والله أعلم. Из да-кх вай цох лаьца. Даьла раьза хилва, Нурдин, баркал. Даьла раьза хилва. Баркал хьона укхаза хьавара, уж хаттараш тхона иштта хоза белгалдара. Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва. Даьла раьза хилва. Хьамсара мехкахой, шун экрана тӀа бӀаргагуш йолча номера хаттар хьадайта, иншааллахӀ, тхо жоп тохаш да шоана. Лакха волча АллахӀа вӀаший деза, вӀаший дашар лолда вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.